sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Rohingya ókkol Bangladecót moilleyó ARSAr membor moijjé buli hoi Mogor midiyar torfóttun bodnam gorédde iín odda ziín Islami Mahaz asé itarar torfóttun ekkada elan goijjé dé iín odda Bormar BJP dda Mog bagi dormiyani mare ziín niki ehón hotábattára solér iínor babote ar Mog bagi ókkolóre dóijje dé iín odda Rohingyar mujahed ókkol 53 zon foijjonto dóijje dé hítararé kuçót tuillé dé híin ar ziín ICJ mare Rohingya ókkolór mabola solér goto hailla ziín Gambiyar wokilor torfóttun 6 gonthá foijjonto boyan diyé dé iínoré shortcut or mare onorar muúntu buzáiyum. Ar ehón Iran odda Amerikar dormiyani 24 gonthár bútore larái óit fare endilla hoiyóre elan gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá uggúa niki beci Rohingya koumor bútottun izzotor uggúa manúic, Rohingya koumor ziín muúmikká future olla báfedde endilla uggúa Rohingyar ustad, zibá niki Mister Abdur Rahim, zibá niki Mastor Abdur Rahim asé, goto hailla entekal óiye dé, ibáre ehónor larái mare Mog bagi dda ARA, RIM or dormiyanit larái óiye dé ibá mare, zibá Mastor Abdur Rahim asé, ibá beca beci zohóm óiyonor zoriya Bangladecór kemp or mare mori giyé goi, ar híba e tiní fathi iínoré usong gorédde uggúa zimmadar endilla hoiyóre Mogor Lewodi midiya asé dé ibá mare leké. Yáni zendilla mone hoó tarár torfóttun hé torika loiyóre lekédde daházar honó hót sára misá hotár din asé, iín katun boni giyé. Yalla, Mog bagi hoóde híine hámica misá hotá hoóde hísabe, tarár cagiri ziín óibo, iíno hámica misá óibo, tarár hóbor ekkadaiyó biccác gorá noza. Ehá, zibá niki Mongdur uttore larái soillé dé héçe Islami Mahaz zibá niki RIM asé, itarár torfóttun ekkada tarár page or mare elan goijjé dé, añára Islami Mahazor babote kessú malumat dito sair din Mog bagi loiyóre Mongdur uttore Islami Mahaz loiyóre mukabela óiye dé híinor babote, ar endilla zobordos Mog bagi dda RIM or dormiyani mare mukabela soillé ar larái híba mare Allar modot loiyóre 85 zon foijjonto Mog bagi jahannamor mare foóñiccé goi, ar kessú moronor hálotor mare ziín zohóm óiye Mongdur mare dabai gorér. Endilla hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde daházar, ar endilla kessú Rohingya ókkol Bangladecór héçake ziín RIM or membor ókkol asé, 18 zon ítara Bangladecót aiccíl, ar héçe tará dóra háiye héen hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé dé yíanoré yó zanai. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé hítarar torfóttun Bangladecór héçake aái aiyóre tará hosúri ókkol goillé yó Bangladecór BJP ye izzotor sáte dóri endilla wafesót de de daházar, Rohingya ókkolóre dóille sáza de de endilla daházar. Goto hailla Bangladecór border or mare ziín Bangladecór BJP asé ítara ziyán Naikkonsuri zaga asé, yíanor mare Mog bagi terrorist ókkol decór bútore goliyóre fozzat goríbolla ar kotole am goríbolla goli kucíc goijjé dé héndilla duzon Mog bagir membororé átiyar só Januarir 14 tarikká BJP r torfóttun dóijje ar hítara Bangladecór eçake kiyólla faraiyé ar tarár moksód ki ar hítara ejazot sára Bangladecór eçé aiccé dé kiyólla, iínor babote BGBr torfóttun sual juab ókkol goríyoré joldittú joldi elan goríbou buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá ziín niki 9 tarík, 11 tarík, 10 tarík ziín niki larái ókkol Mongdur uttore óiye, héçe bútore ziín Ruáingar átiyar dóijje dé asé, itará Mog bagir loiyóre zobordós mukabela goijjé, ar ziín héndilla 53 zon foijjonto Ruáingar átiyar dóijje dé báiyain asé, itaráre dóijje dé híine Bangladecór midiya ókkole sual juab goijjé dé héçe, hítara hás goríyoré boyan diyé dé, añára Arkanor maré nizor koumolla buliyóre jahadot giílam ar giyé dé héçe, añára ARSA, ARA, RSO ziín asé híine dhíkka, RIM zibá asé, e tinúa miliyóre añára Arkanor maré mukabela goittóu giyé, ar mukabela goijjí dé Mog kafer ziín asé, Ruáinga koumoré zulúm gorédde, itarálloi mukabela gorír héçe. Añáráre Mog bagir fúañti miliyóre zibá niki 40 bosór foijjonto Ruáinga koumolla ham gorér buli hoi RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, ibár torfóttun hámla ókkol ódode Ruáinga koumor fuaindór uzu goijjé, ziíne Ruáinga koumolla ham gorér buli hoi Ruáingar mujahéd ókkol Arkanottún onór dhílla guli fúrai giyé dé, híanolla buli ar Bangladecór eçake aiyé dé héçe Mog bagiye drone loi, mortar loi, baade RSO torfóttun tará mili zuliyóre endilla Ruáingar mujahedinor uzu hámla ókkol goijjé buli hoiyóre, ziín kuúçottún neillé dé héçe Ruáinga ókkolor torfóttun midiya ókkolore boyan diyé dé héndilla vidiyóre onorá fúniba buli acá gorí. Añára Mayanmar যুদ্ধ করতে গেছিলাম আমরা দেশের জন্য। এরে আরএসও বাহিনী লই, মগ বাহিনী লই, এ পার্টি লই, এক করে আমারে মারছিল। ড্রোন হামলা করি, আর বোমা হামলা করি আমারে মারছিল। আমরা হার হাঁসুরি পালাই গেছি জান বাঁচাবার জন্য। হন পক্ষ, তোরা হন পক্ষ গেলা দে? আমরা এআরএসও। এআরএসও। ইসলামী মাহাজ আরএসও। কতজন গিয়েছিলেন? কতজন গিয়েছিলেন? Aijja endilla Ruáinga fuain ókkol ziín guli fúrai giyé goi, honó dhílla basi fissá aiyé dé héndilla Ruáinga iínoré tódde tará Bangladecór bordar songor de híinottún tará tódde basai loibó, aró tarár uzan hámla goijjé buli hoi itará vidiyo maré hoór. Ar endilla zodi ódde óite gile itaráre bosbana Bangladece bordar song goríbolla goijjé dé, ar Ruáinga koumoré zeddún Bormaye nuksani foóñsai no fare, edún Bangladece nuksani foóñsaiye. Ar becá-becí Ruáinga ókkol ehón hás goríyoré bordar hañsar maré tokolifor maré asé. Ar aijja raitta 10:30 baze lóti 11 baze fán endilla bordar hañsar maré Bormar hékule becá-becí dhoóñr dhoóñr átiyar solédde endilla abas ókkol aiyér buli hoi Bangladecór bordar maré asé dé Ruáinga ókkolor torfóttun hoódde dahá za. Ehá din bodin Ruáinga koumor uore zulúm ottasari ókkol lagatar gorí aiyér. Yar age jenosaidor zibá niki moksód accíl, ibá militari dá Mog miliyóre goijjé jenosaid sáf goríyoré moksód fura gorí no fare dé yíanolla Ruáinga koumor uore lagatar gorér. Ar duniyar muúntu Ruáinga koumoré hóraf banaiyóre insán no buzé fane e torika loiyóre Mogor torfóttun kucíc ókkol gorédde híinoré duniyar bisaror sistemor maré Gambiyar torfóttun usong goríyoré ze bisar diyé iínor boyan ókkol aijja 3 din foijjonto Gambiyar torfóttun diyé. Ar 3 dinor boyanor maré ziín aijja diyé híin 6 gonthá foijjonto 3 gonthá 3 gonthá dui hissá goríyoré boyan diyé dé héçe Gambiyar ziín niki wokil ókkol asé, itarar torfóttun ziín counter memorial ziín niki Bormáttu diyé juab, iín counter terrorism operation en hoiyóre juab diyé dé, híanolla buliyóre Arkanor mazé ziín Bormar military torfóttun zulum ottasari ókkol goijjé dé iín Counter Terrorism Act loiyóre juab di faribó né ki? Ehá ziín Rohingya koum Koksbazaror mazé ziyán district court asé, yíanor mazé tuliyóre Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole taráre bekanuni border cross goijjé buli hoiyóre endilla kes di ziyólor mazé foóñsai diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ehón ziín niki Rohingya koumor mamala solér, iíno edikka baade duniyar bisaró solér, Arkanor bútore yó larái solér, ar endilla ehón Rohingya koume zaiyóre hámla nogoillé yó, ze Mog bagi ókkol asé, itará drone tuli tuli tuwai tuwaiyóre zaga ókkol target goríyóre endilla hámla ókkol gorér, ar kiyólla ziín military councilor moksód asé, yíanoré fura goríbolla. Yíanolla buliyóre ziín gura fuaindóre maijjé inor babote baade fara ókkol hon torika loiyóre, hon pattern loiyóre borbad diyé inor babote baade ziín Rohingya koumoré kotole am goijjé dé asé, zibá genocide goríbar asé, iín baade Rohingya koumor torfóttun hámla goijjé dé yíanolla wafes Bormar hókumotor torfóttun juab diya giyé hoódde yíanor mazé Gambiyaye hoódde Bormaye Rohingya koum mozbut ói nofare fán agottú lotiyóre Rohingya koumoré norom gorí felaiyé ar tabbe ókkol mozbut gorí farar information ókkol lagatar loiyóre Arkanor fura sáf goríbolla buliyóre tará hé faisala yían agottún lofelaiyé endilla hoiyóre Gambiyar torfóttun boyan diyé, aró héndilla gura fuaindóre, maiya fuaindóre sexual violence ziín asé, iín tará din hoiyé boyan diyé, añára beggílin nozaníle yó fact finding mission duniyaiye beggílin zane hon farar mazé honnót, hotukkúnot, hondilla goríyóre Mog bagi, Mog ar tuor ar military council, military itará security force ókkol ziín asé, itará hoddúr zulum goijjé dé, iínor furafur report or tak duniyar torfóttun faiyé ar fúañti fúañti IIMM or torfóttun yíantu noiya report ókkol ziín niki asé, video ókkol, photo ókkol, baade Bormaye order diyé dé héndilla military re hagos ókkol ar order dibolla ar híinoré clearance operation goríbolla Arkanottún Moge dorhás goijjé dé híinor hagos fottor din Gambiya asé, itará mozbut fakka sobut kanune lode héndilla faiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héçe boyan dedde héçe ziín Arkan asé, Rohingya koum hoóde híin banawoti hoóde héndilla guá zati no, kiyólla Bormar Moge ar Bormaye military ye Rohingya hoóde híin nái, yián ekkán Rohingyar leader ókkolor torfóttun banaiyé dé nam, ar yiánor honókkán history nái, eén hoiyóre hoódde yiánor mazé Gambiyar wokil ókkolor torfóttun hoódde Rohingya zati hoóde híba banaiyé dé héndilla guá zali koum no, Rohingya hoóde híba Arkanor zominor mazé táke dé uggúa koum, ziínor history furafur bóraiyá asé buli hoiyóre elan goijjé. Ar fúañti fúañti Rohingya koumoré tarár óiye dé bada dinna zominottún hon torika loiyóre tará sáf goijjé, ar sáf goríbolla nezam ókkol goijjé, iínor babote ar Rohingyar zominor endilla geopolitical evidence ziín asé, iínoré yó hon torika loiyóre asé, ar hoddúr accíl, ehón hondilla, iínor babote ICJ court or mazé Gambiyar wokilor torfóttun diyé, ar decór bútore ziín niki asé, iínor ehón report mutabek luwaiya ziín niki Bormar hókumotor secret ókkol asé dé, iínoré IIMM e tola goijjé, ziínoré ehón Gambiyar wokilor team oré diyé hoódde yiánoré yó zana. Ehá, zibá niki Kembodiyar uggúa ódode wokil foli hókom mare Gembiyar torfóttun usong gorédde uggúa maiyafua Miss Ding Hong Hu hoóde ibár torfóttun endilla Bormar hókumotóre sual goríyoré aiyédde counter terrorism mani gura gura fuaindóre kotole am gorón néki, uggúa maiyafua, tinnúa maiyafuaré cótacóti militariye zaiyóre rep gorón néki, rep gorí baade ar theng siri felón néki, yián mani néki counter terrorism, duniyar mare endilla counter terrorismor law asé de ibá mutabek, ar tuáñra goijjó de iín mutabek honó kada mil nahár, tuáñra hon zolor kanunoré tuáñra cíkko de, ar de néki ARSA asé, iín odda pablikore tuáñra forok gorí nozano, tuáñrattú nozor nái néki, demak nái néki, ARSA honnúa, pablik honnúa, iínor forok kiyá gorí nofaror, tuáñra yián moksód óilde koum uggúare mili zuliyóre muçor bútore aní sibiyoré hótom goríbar tuáñra moksód loiyóre goijjó de híanolla yián genocide. Ehá, ziín Arkanor mare Rohingya koumoré genocide goijjé hoódde yiánoré sabut gorónor maáni óilde wokil ókkolor torfóttun sobut fottor ókkol diya foribó, ehá dibo de híino genocide kiyólla ódde, ar ki homi asé, ar bará foredde ki, ar action loiyé de no, kanun mutabek goijjé ne no, iínoré support gorá foribó. Ehá Bormaye bosbana ekkada juab di faijjé de counter terrorism against ARSA buli hoiyóre, tará ekkada juab di faijjé de, ar baki iín dedún di no fare iín hoddúr hoiyé, endilla operation or douranor mare tura mura hátkana ói zagói, endilla hoiyóre yó juab dedde dahá za. Ehá zibá néki Mister Arsalan Suleiman asé, ibár torfóttun hoódde, ARSA da pablik forok gorí nofaró, tuáñra Bormar hókumote tuáñrattún suk nái, ekkuttu lotiyóre hótom goríbolla bicái felaiyó mari, endilla ziín néki duniyar kanun asé, iínoré yó no bafo, larair kanunoré yó tuáñra no mano, ar fúañti fúañti héndilla ham goríbolla decór torfóttun furafur fand diyóre cótacóti gór ókkol ziín Mog, baade Murung, baade endilla Bangladecóttunó becá-becí Mog ókkol ar Murung ókkol Bormar héçake aníyore zaga gorí di decór hókumotor torfóttun entezam gorér buli hoi, Arkanoré torki gorér buli hoi, gonzin diyóre tuáñrar torfóttun becá-becí Mog ókkol, Murung ókkol ar Samma ókkol Bangladecóttun, Indiyattun, baade Nepalottun zedún Mog zati asé, iínoré tuáñra ainnó ziínot hókumote furafuri goríyore fand diyóre goijjé. Kintu Rohingyar zominor mare Rohingya ókkolore bair goijjé. Ehá zibá néki foli hók mare hás goríyore Rohingya koumolla buliyore mehénnot gorí aiyédde foli hókor din uforde paiyañci ókkol din asé, itará héndilla Rohingya koumolla buliyore mehénnot gorí aiyédde itarár nam íno onorattún zanonnán beca-beci zoruri. Ar zibá néki cúndor gorí uggúa maiyafua dekódde, zibá Vietnamor mare óiye de uggúa maiyafua, foli hókor mare ódode kanunor zimmadar. Ehá ek lombor mare foli hókor torfóttun Gambiyar kesore usong goríbo de Arsalan Suleiman zibá néki asé, ibá lidar hísafe wokil ókkolor, baade dui lombor mare Andrew Lewestin, tin lombor mare Tafizua Pasipe Nudra hóde ibá, sair lombor mare Professor P.A.D. Ajen, fañs lombor mare D.M. Hung Hu, ibá maiyafua, só lombor mare Yasmin Al Amin, ibá Fransor torfóttun ódode wokil, hát lombor mare Sun Yu Hung, ancto lombor mare Professor Phyllis Sales, no lombor mare Paul Reichels, 10 lombor mare Jessica Jones, zibá ódode maiyafua wokil, 11 lombor mare Alexandra Torres Cambroby, ódode uggúa wokil maiyafua, baade Gambiyar torfóttun Justice Ministry ofisottún decór wokil hísafe Charles Najai, Gambiyar wokil, baade Maria Mangung, óde Gambiyar wokil, ar uggúa kanunor babote dui lombor zimmadar maiyafua hísafe Jennifer Chapman, baade 15 lombor mare Nancy Lopez, ziba niki asé, ítara 15 zone Gambiyar kesore, Rohingya koumor kesore, Rohingya koumolla buliyóre kurbani diyóre, ham goriyóre aiyé de yíanolla, ar uggúa Rohingyaye ítarare cúkuriya goriba buli acá gorí. Kiyólla, añára bos bana maa bolainore saiti, bos bana ollane tu saiti de añárattú boro zagói, tará kuçor mare dinadin bor tiyai tákiyóre Rohingya koumor óiye de genocide inor babote elan gorédde, inore onora hár ekzone tarár kamiyabilla buliyóre dua goriba buli acá gorí. In óilde Rohingyar hóbor. Baade ziín niki Borma asé, ítara hoódde, añárar torfóttun zeddúr fari héddur añára decóre hefazot goríyóre zaiyum, ar Bormar hélaf ziín niki elzam ókkol lagai de, inore no di hán sabut goríyum, ar decór bútore ódde hálotor babote practically duniyar muúntu añára daháiyum, añárattún kes yían hámaká zita foribó buli hoiyóre Ko Ko Laingor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki ehón duniyar ehón obostá soler, inor mare saá óite gile Amerika baade Israel Iran loiyóre mukabela óibar héndillar income ókkol aiyédde muúntu 24 góntar bútore mukabela óit fare, héndilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, Iran odda Amerikar dormiyani mare ziín niki diplomacy taalukat accíl, iín sáf goríyóre siri felaiyé héndilla dana giyé. Ar ziín Amerika asé, ítara Iranore barbar domki ókkol der, añára joldittú joldi marit fari, ar 24 góntar bútore marit fari, héndilla hoiyóre ziín héndilla ziyán niki Katar asé, Kataror mare yar age Irane hámla goijjé de, ziyán Udaida base asé, yíanottún Amerikar kessú kessú fous ókkol, ziín public fous asé, ítarare lizai, military fous ókkol lizai dibolla, héndilla toiyari ókkol gorér. Ar héndilla Saudi Arobor mare, Saudi Arobor Amerikar embassy torfóttun hoódde, zedún niki Amerikar héndilla manúic ókkol, citizen ókkol asé, hítara military base zaga ziín asé, armyr, inor uzu no zaiyó, ar honómikká zoruri sára lorasora hom goríyo, en hoiyóre hoór. Baade Iranor mare ziín niki Europor decór embassy ókkol asé, inor yó ehón toitta bon gorí felaiyé. Baade héndilla Arob dec ziín asé, ítara hoódde añárar ziín zomin, hawai adda asé, inore estemal gorí Iranor mare hámla gorí no faribá, en hoiyóre elan goijjé, hás gorí Saudi Arobor torfóttun. Baade kintu bos bana, ziyán niki Dubai asé, ítarar torfóttun kessú no hoó, Israelor sáñti di hísafe. Baade zibá niki Iranor defence minister asé, Aziz Nazirzadeh zibá niki asé, íbar torfóttun hoódde, añárar uore honó ekkán zodi hámla gorí aiyédde óite gile, añára furafur fouzor sáñte mukabela goríyóre zaiyum, zettún foijjonto ek fúça lou baki táke, ettún foijjonto añára Amerika baade Israelor loiyóre larái goríyóre zaiyum. En hoiyóre hoiyé fúañti fúañti Israelor military hoódde añára furafur toiyar Iranor uore hámla goríbolla. Ar Israelor ziín niki Mossad asé, ítarar member ziín niki Iranor mare spy gorér, héndilla 100 foijjonto dóriyóre ítarare fáñci dibolla Irane entezam gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Baade héndilla duni mikká becá-becí dhoóñr dhoóñr fozzat ókkol ór, ar Iranor mare ziín niki uoror hawai adda asé, inor yó bon gorí felaiyé, honó feeling uri dari no fare fán. Baade ziín decór bútoror internet asé, inor yó bon gorí felaiyé, ar Amerikar dá Israele héndilla hawa diyóre, bol diyóre, Iranor bútore fozzat foida goríbolla demonstration zibá niki goijjé, ibá tarár torfóttun goijjé, ehón solodde hókumot híba félai dibolla. Kiyólla, Israelor dá Amerikar uzu no de híanolla, duniyar mare uggúa bak asé de ibá Amerikalla, Iran hoó de híanolla, ibáre hótom goríbolla, ar beggúnore nizor múçor tole zuta banaiyóre rakíbolla, ziín Amerikar moksód asé, ibáre héndilla spend gorédde dahá za. Yáni Zoldittú zoldi larái óit fare, hondillattú hondilla hoi no fare, beggúne hás goríyore dua goríba buli acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.